I need your help. Ngidzinga lusito lwakho. Ngidzinga lusito lwakho. I am coming back. Ngiyabuya. Ngiyabuya. Pleased to meet you. Ngiyajabula kukwati. Ngiyajabula kukwati. Please come here. Ngicela ute la. Ngicela ute la. I am coming. Ngiyeta. Ngiyeta. Please help me. Ngicela lusito. Ngicela lusito. Have a safe journey. Ube neluhambo loluphephile. Ube neluhambo loluphephile. Now that is when it's directed to one person. When directed to more than one person, we say, Nibe neluhambo loluphephile. Nibe neluhambo loluphephile. Have a nice day. Ube nelusuku loluhle. Ube nelusuku loluhle. That is if it's directed to one person. When directed to more than one person, we say, Nibe nelusuku loluhle. Nibe nelusuku loluhle. I am leaving. Ngiyahamba. Ngiyahamba. Go well. Hamba kahle. Hamba kahle.